Кылманта Муомалуутан Алексей Ефимов, Кыахманыттан Чурапчыттан Ньургун Лавров. Директорбит Алексей Ефимов Муома уонна Ньургун Лавров Чурапчы улууһуттан де бөҕөстөр күн көрсө киирдилэр. Ньургун Лавров атах оонньуутунан дьарыктанааччы. Алексей Ефимов арааһа дьыммас садыыды, хапсаҕайды буолуохтаах. Онон дьэ Дере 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 дере. Ньургун Лавров бэһэ мас Хапсыы бара турар дьэ. Дьэ кыттан үһүс миэстэни ылбыта. Онон күүс Дьэрэ биһиги кыл муннуктан Алексей Ефимов Муома, күөх муннуктан Лавров Ньургун Чурапчы. Хапсыан эрэллэр. Дьэрэ бу Алексей Ефимов многоборьенан эрчиллэр уол. Хастагын Маргуло! Утурлааччына тахтан охторон раз кэнитистэ. Уонна бу көрсүү кыайылаҕынан буолла Алексей Ефимов Муома. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Федор Владимирович.